innde am ko Mama Samba Balde, iwruɗo Guinée Bissau, jeyaaɗo e association Pottal fii ɓantal Guinée Bissau. E ko adii ko fof taw mino yetta sukaaɓe e mawɓe e rewɓe Mali. Mino yetta kadi mawɓe amen ɓe men acci ɓaawo, fuɗɗi président amen de République de Guinée Bissau, Oumar Sissoko Embaló. Minen yetta mawɗo amen jooɗiiɗo Dakar, wiyeteeɗo docteur Ousmane Ba. Docteur Ousmane Ba, représentant de Tabital Pulaagu Internet, représentant de Pottal fii ɓantal Guinée Bissau. Mino yetta on, onon fof journaliste ko won ɗo ko. Ko men faala wiide men arii ɗo hannde, men arii ka leydi amen. Fii honɗum? E ndi leydi waɗaama divisé. Afrik fof ko huunde wootere no. Si en ndaari histoire Mali, menen men jogii ko wiyetee Ngaabu, Guinée Bissau. Ngaabu waɗayno représenta ɗo Mali, lampi Mali. Kala jannguɗo histoire no anndi ɗum. E kono Fulɓe hannde, ko wonɗen ɗo, ko enen ballata ko'e meɗen. Sabu naati si en ballaani ko'e meɗen, goɗɗo wallataa en. Mawɗo gooto ƴoƴƴo o wi'i men Fulɓe ko rawaandu, menen fof men woyi, men faalaa mo fi'ude. O wi'i mawɗo goɗɗo no jooɗii takko makko. O wi'i men Fulɓe ko rawaandu kay, on kadi ko pullo. Men ndaari mawɗo o, men tawi ko pullo. Oɗa noon wonaa pullo. Men wi'i mo ko fii honɗum wi'ɗaa Fulɓe ko rawaandu? O wi'i men sabu animooji ɗi fof, kala animoo arɗo, o ɓattoto mo. Si rawaandu ari, rawaandu no muuɗum ni daroto riiwa ɗum. Awa pullo kala ko pullo ari, pullo o daroo o riiwa mo. Pullo kala ko ari, pullo daroo kadi o waɗa mo haa o ware. Pullo daroo o waɗa mo kadi haa o maaya. Ɗum woni jikku Fulɓe jooni. Wonaa noon Fulɓe waanoo janngo. Wonaa noon Fulɓe waanoo hanki. Ko ɗum waɗi haa oo ɗoo wiyeteeɗo suka meɗen tinnotooɗo wiyeteeɗo Docteur Mohamed Dicko, o noddii men. Min, mi iwi un mois, mi iwi Europe. O wii lan, "Ar taweɗaa." Min mo mi aray. Mi ari mi waɗi représentant association am Pottal fii ɓantal Guinée Bissau. Kono min mino weltii bus ko mi yi'i Mali. Sukaaɓe Mali, président maɓɓe nanngaama, président Jeunesse Pulaagu International nanngaama. O wii men, ɓe wii men, men ma men kontina. Ɗum hollii men ɓe cuusi. Alaa ko ɓuri cuusal. Si on cuusaani, on mbaawataa laamaade. Si on cuusaani, a waawataa heɓude ganndal. Si a suusaani, a waawataa jokkude nagge. Si a suusaani, a heɓataa économie. Ko maa jogoɗen cuusal. Sukaaɓe rewɓe, sukaaɓe rewɓe mi woni haalande, ko maa jokkondiren e sukaaɓe worɓe, nanngondiren, gollen leydi men. Fulɓe hannde alaa, ɓe alaa leydi. Si a yahii Mali, ɓe inna ma Fulɓe aru. Si a yahii Guinée Bissau, ɓe inna ma Fulɓe aru. Si a yahii Sénégal, ɓe inna ma Fulɓe aru. Si a yahii Cameroun, ɓe inna ma Fulɓe aru. Si a yahii Europe, ɓe inna ma Fulɓe aru. Ko honto Fulɓe jooni leydi maɓɓe? Fulɓe alaa leydi. Ɓe wii hannde Fulɓe ko terroriste. Wonaa goonga. Fulɓe wonaa terroriste. Fulɓe wontaa kadi terroriste. Enen, enen warataa goɗɗo. Enen, en ko jokkuɗen ko laa ilaaha illallah, ko ɗum jokkuɗen. Ko ɗum peewnirɗen hoore men. Enen wonaa en terroriste. En haalay ɗum, Nations Unies nana, Fulɓe wonaa terroriste. En haalay ɗum, Union Européenne nana, Fulɓe wonaa terroriste. CEDEAO nana, Fulɓe wonaa terroriste. CPLP nana, Fulɓe wonaa terroriste. Fulɓe ko une ethnie, groupe civilisé, travailleur, ko ɗum woni Fulɓe. Enen hiɗen yiɗi golle, hiɗen yiɗi indépendant. Ɓay kala pullo mo yiɗa no jogii économie muɗum, mi faala fuɗɗi Fulɓe ibi Sudan haa hewti Guinée Bissau, yo ɓe nanngondir, ɓe wona neene gooto, ɓe wona baaba gooto. Ko enen, ko hawta senndete. Leydi meɗen no hawta ko maa ndi sennde. Mawɓe amen no nii, men waawataa yewtude bus e gite mawɓe amen. Kono men inni on, nanngondiree, golle. Hannde Dicko, o nanngaaɗo ɗoo, hannde o wonii Nelson Mandela. Si ñande o yalti ɗoo, mi haalnay on huunde wootere, o Dicko o wonay président de République. Inchallah. O Dicko o wonay président des Nations Unies. Ɓay ko mo waɗa lutte fii droit des hommes, wonaa droit de une ethnie seulement. O waawa waɗa lutte pour le droit des femmes, c'est pas droit de son femme seulement. Ko fii Fulɓe no wareeje ñande bee ñande. Fii honɗum enen ɓiɓɓe Fulɓe en darataako enen no warugol Pullo? Ɗum ko kulol reedu. Awa menen Bissau Guinée, menen ko men 60% Fulɓe. Kono ethnieji goɗɗi no ton men waraani ɗi. Ethnieji goɗɗi no ton men yennaani ɓe. Menen woni en paix. Ɓe wii ko ko hawta senndetee. Menen ko men faala Fulɓe Mali, mawɓe Mali, yo ɓe jokku enɗam. Mali no jogii plusieurs de 100 associations. Men faala ɓe hawta, ɓe waɗa association gooto. Ɓe jokka Jeunesse Pulaagu International. Ko on tun waawi hawtude sukaaɓe Afrik fop. Plusieurs de 30 associations de Afrique fulɓe o hawri hannde ɗoo ka Mali ɗoo. Men wi'i on jaaraama, on jaaraama mawɓe amen. Ibi men ari ɗoo, men ñalaaka. Ibi men ari ɗoo, menen waalo. Ibi men ari ɗoo, menen yara kosam. Ibi men ari ɗoo, menen teddina. Ɗum fof ko fii honɗum? Ko fii mawningol Fuladu, fii hettugol Fuuta Jaloo, fii hettugol fulɓe, haa fulɓe heɓa respect. On jaaraama, Allah jaaraama.